Twabikurikiranye mu kwezi kw'11 k'umwaka uheze, umwaka wa 2025. Haravuzwe ikawa ishika ku matoni 86 yariko iragomba gusohokanwa igihugu c'u Burundi ija mu Rwanda, hari Bubanza yafashwe kuko yagomba gusohokanwa mu buryo bwa magendo. Kuri ivyo rero hariho inkozi z'ikibi zibiri zari zafashwe zagirizwa kuba arizo zariko zirakora iyo fraude, zirafungirwa hariya i Bubanza. Izo nkozi z'ikibi rero zahavuye zifungurwa, hanyuma mbere ziranatinda ziratoroka. Muti rero vyagenze gute? Hariho inkozi y'ikibi yitwa Nyandwi Claver batazira Mwarabu, asanzwe akora muri iyi dosiye, yagirizwa ivyaha vyo kwiba biciye mu ruyeri, gutanga ibiturire no kwiyitirira amabanga udasanzwe uko ujejwe ukora. Uyu rero niwe yakoze ivyo kugira ngo bigende gutyo. Muti yabigenjeje gute? Yaramenye yuko hari abantu babiri bafashwe bagirizwa iriya fraude. Amaze kubimenya yaciye atuma abandi bantu, cane cane uwitwa Nshimirimana Peniel, amubwira ati: "Genda ubegere bariya abantu babiri bafunzwe, babwire yuko jewe nshobora kubafunguza batanze amafaranga." Uyu muntu yitwa Nshimirimana Peniel yaciye agenda arabegera hariya, ababwira yuko amuhereza amafaranga 200 000 000 kugira ngo bashobore kubafunguza, kandi barayamuhaye izo 200 000 000. Hanyuma agarutse, aho guha izo 200 000 000 iyindi nkozi y'ikibi yamutumye, yaciye imuhereza mwo 25 000 000 gusa. Hanyuma uyu arakira izo 25 000 000 z'amarundi, mugabo nawe mu nyuma hava araronka amakuru yuko bariya bantu ahubwo basabwe kandi batanze 200 000 000 y'amarundi. Niko guca agenda wenyene yigira hariya i Bubanza kwirabira bamwe bapfunzwe, aca ababwira ati, aca abwira umushikirizamanza wa hariya i Bubanza, amubwira yuko atumwe n'abantu bo hejuru hariya ku kirimba c'umukuru w'igihugu, aranavuga uwumutumye neza na neza ko ari intwazangabo ikomeye ikorerayo, ko ariyo imutumye ko aza kurekuza abo bantu. Ati abo bantu arabishinga, ati nibabarekure, igihe cose bazaba bakenewe nzoheza jewe nyene ndabazane. Arasinyira umushikirizamanza wa hariya, uwo nawe arabarekura abo bantu. Ntivyahereye ngaho. Bamaze kubarekura yaciye abegera nabo, arababwira ati: "Burya nari amafaranga mwari mwahaye urya wa mbere, uyu Peniel Nshimirimana, nawe nyene turashobora kuyamwaka." Ati kandi yose akayasubiza, kandi bahavuye babigira gutyo nyene, baca barayamwaka ya za miliyoni zose zishika ku 200. Mu nyuma rero aba bari barekuwe, bari babahaye umwidegemvyo w'agateganyo, bahavuye nabo nyene baca bahunga. Dufatiye rero kuri ibi duhejeje kubabwira ukungene vyagenze, ico ubutumwa twagira duhe abariko baratwumviriza ni ubu bukurikira: nuko muri iyi minsi ibi tuvuze n'akarorero kamwe gusa k'ubukozi bw'ikibi bugize iminsi bukorwa bwinshi, bujanye n'abantu bagenda biba bakoresheje uruyeri, biyitirira abategetsi bamwe bamwe, cane cane abategetsi bo hejuru. Mwaravyumvise abiyitiriye umuvugizi wa nyecubahiro umukuru w'igihugu, mwarumvise abantu benshi bagenda biyitirira nyecubahiro umukuru w'igihugu wenyene ubwiwe bakubahuka, mwarumvise abagenda biyitirira umutambukanyi wiwe. Uyu nawe murumva ko yitiriye ku kirimba nyene, akanavuga mbere n'intwaza ngabo ngo biba yamutumye. Aba bantu rero baragisibije kandi bakoresha uburyo bwinshi, cane cane uburyo bwo ku matelefone. Uza wumva bagutelefonye ngo ndi kanaka, nkorera ku kirimba c'umukuru w'igihugu, ngo tegura dossier, ngo hari akazi kihutirwa, ngo hariho mission, ngo bagomba kuzokurungikamwo, ngo bakwizeye, bagaca batangura kugusaba amafaranga. Aba bantu rero bariko bariba, kandi abantu bamaze gufatwa bibwe muri ubwo buryo ni benshi cyane. Aha rero ibi tuvuze n'akarorero, murumva yuko yivye, yagizwe ivyaha bitatu vyose bahereyeko, vyose yabikoze yitirira ko atumwe nabo ku kirimba, ko ari ku kirimba bamutumye. Kandi murumva yuko abantu bibwe rero sabo bonyene, ni benshi bamaze kwibwa muri buno buryo. Aha rero tugasaba abantu gukurikanura, abantu bareke kwibwa n'umuntu ababwiye yuko abatelefone, ababwira ati jewe ntuhorera ku kirimba, ntumwe n'umutegetsi n'uyu, none gira ibi n'ibi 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 n'ibi, ngo banze urungike amafaranga ya dossier. Abantu bagaca barungika kandi bakaruhira kwiba. Abantu rero bagabe igihe cose baronse bariya abategetsi bababwira. Nta n'umwe ashobora gutuma ko umuntu gutyo apfa kubigira gutyo. Bagutumye ko intumwa, baraguha icanditse. Bataguhaye icanditse, cugenda ubaze abajejwe intwaro, ubaze abajejwe umutekano bakwegereye, uti mbega ibi bintu ko umuntu ariko ambaza ibi n'ibi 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 n'ibi, vyoba ari vyo? Hanyuma abategetsi nka bariya, naho bo baribo batanze ubutumwa, ntibashobora kwaka amafaranga umuntu. Abantu baza kubwira ngo tangura, ngo uzane amafaranga y'idosiye, ngo mugango hari amafaranga ubanza kuriha, ngo bikagenda ukuntu ukuntu, cyo mumenya ko muri ko muribwa. Nibwo butumwa rero twagomba gutanga, tunabeshuza amakuru yagiye avugwa kuri iyi dosiye y'iyi kawa yari ifashe ya fraude. Mwarumvise abantu bamwe bamwe, inkozi z'ikibi nyene, basanzwe bafise intumbero yo gucafuza Uburundi n'inzego zabwo, bagenda bavuga ngo urumva ngo ni ubusuma bukomeye, ngo bwakozwe ngo n'inzego ngo z'umukuru w'igihugu, ngo n'abamwegereye. Ngira mwaravyumvise. Bajya ababivuga nka biriya n'abakorana nabo nyene, ni inkozi z'ikibi, intumbero bari yo gucafuza inzego z'Uburundi n'abazirongoye. Nta bantu musanzwe muzi bategetse nka bariya twitoreye, twishiriyeho, boshobora kubakwa ngo baje mu manyembwa nkayo.